قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюнгю насигьатыбыз болажакъ, иншааллагьу рагьман, Рамазан айны сыйлылыгъыны гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала Къуранда булай айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم شهرا فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Рамазан ай олай айдыр деп айта, оьзюню ичинде Аллагьу Таала Къуранны тюшюрген халкъгъа тюзленмек учун. Ва ону ичинде Къуранны тюшюргендир халкъ тюзленсин деп айтып, тюз ёллагъа. Ва гьарамын да, гьалалын да билсин деп айтып. Ким шо Рамазан айгъа етишсе деп айта, шо Рамазан айны оразасын тутсун деп айта. Ораза, борч этип оразаны Аллагьу Таала бизге шо Рамазан айда бергендир. Ким шо Рамазан айгъа етишип, оразасын тутмай, аврувлу болса яда сапаргъа чыкъса деп айта, дагъы гюнлерине тамам этсин, ай тёлеп тутсун деп айта. عن سلمان رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان. Салман Фарисиден айтыла, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир гюн бизге хутба этди деп айта. Шабан айны ахырынчы гюнлеринде. Ва саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деген: أيها الناس, гьей инсанлар, قد أظلكم شهر عظيم, сизге уллу ай, сыйлы ай геле тура. شهر مبارك, оьзюню ичинде берекетли, берекет, кёп берекетлер бар ай геле тура. شهر فيه ليلة خير من ألف شهر. Ол ай оьзюню ичинде бир гюню бардыр деп айта, 1000 айдан сыйлы. جعل الله صيامه فريضة وقيام ليلة تطوعا. Аллагьу Таала ону борч этди деп айта, оразасын тутмакъ булан ва гечелерин юхламай ибадат этмек булан сюннет этген деп айта. من تقرب فيه بخصلة من خير أو أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Ким шу Рамазан айны ичинде яхшылыкълар этсе, ким борчун тёлесе, Аллагьу Таала шону борчун 70 керен даражасын артдырып язар деп айта. Этген яхшылыкъны 70 керен артдырар дей. وهو شهر الصبر. Ким, бу ай сабурлукъну айыдыр деп айта. Ким сабурлукъ этсе, сабурлукъну савабы женнет боладыр. Ва бу айда ичинде кёп садагъалар этилеген айдыр. Ва бу айны ичинде кёп артагъан яхшылыкълар, ай, рызкъылар, бусурман адамны рызкъылары артагъан айдыр деп айта. Ким бу Рамазан айны ичинде бир адамны оразасын ачдырса, كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار. Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларындан гечер ва жагьаннамны отундан азат этер, ай, сакълар деп айта. وكان له مثل أجر من غير أن ينقص من أجره شيء. Шо оразасын ачдыргъан адамгъа, ораза тутгъан адамгъа нечик савап бола буса, шогъар бир де кем болмай, шо оразасын ачдыргъан адамгъа да бир йимик савап болар деп айта. О заман асгьабалар айтды, биз йимик эркинде яшамай болгъан асгьабалар. О заман айтды асгьабалар: «Я, бизин арабызда олай ашатып, тойдуруп болар йимик адамлар да ёкъ, ачдырма затыбыз да ёкъ», — деп айтды дей. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «قال يعطي الله هذا الثواب لمن فطر صائما على تمرة أو على شربة ماء أو مذاقة لبن». Шу савап болажакъ деп айтгъан, бир хурма берип сама ачдырса оразасын, ва бир уртламагъа сув берип буса да ачдырса оразасын, шо савап боладыр. Ва дагъы да бир уртламагъа сют берип буса да ачдырса оразасын, шу савап болар деп айтды дей. وهو شهر أوله رحمة وسطه مغفرة وآخره عتق من النار. О Рамазан айны биринчи гюнлери, биринчи заманы, биринчи вакътиси буса деп айта, рагьмуну айыдыр, рагьмудур. Ва ортасы буса ону гюнагьлардан гечмекдир, ва ахыры буса жагьаннамны отундан сакъланмакъдыр, къутулмакъдыр деп айтды. فمن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وأعتقه من النار. Ким оьзюню тюбюндеги адамлагъа, ой тюбюнде ишлеген адамлагъа енгиллик этсе, шолагъа языкъсынса, Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларындан гечер ва жагьаннамны отундан сакълар деп айта. فاستكثروا فيه من أربعة خصال. Шу Рамазан айны ичинде дёрт затгъа кёп этигиз деп айта. Дёрт затны кёп этигиз деп айта. Экисин этмек булан Аллагьу Таала оьзюнден рази боладыр ва экисин этмей къоймагъа ярамайдыр деп айта. Экисин Аллагьу Таала оьзюне рази болагъан затлар: فشهادة أن لا إله إلا الله. Иман шагьадат гелтиригиз деп айта. أشهد أن لا إله إلا الله деп. Ва дагъы да Аллагьу Тааладан гюнагьлардан гечмекни тилегиз деген, тавбалар этигиз деген. وأما اللتان لا غنى لكم عنهما. Эки затны айтсакъ, оьзюню этмей турмагъа ярамайгъан. فاسألوا الله الجنة. Сиз Аллагьдан женнетни тилегиз. Женнетни яхшы амаллар этип, ибадатлар этип, Аллагьу Тааладан женнетни тилегиз. وتعوذوا به من النار. Ва дагъы да жагьаннамдан сакъланыгъыз, гюнагьлардан сакъ болуп, тавбалар этип деп айта. ومن أشبع فيه صائما سقاه الله تعالى من حوضي شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Ким ораза тутгъан адамны ашатса, тойдурса, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда мени гьавуз булагъымдан ичирер, сув ичирер деп айта. Шо мени гьавуз булагъымдан бир ким адам сув ичсе, даим шо сувсап болмас деп айтды. وعن كلبي عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: إن أبواب الجنة وأبواب السماء لافتتح أول ليلة من شهر رمضان. Рамазан айны биринчи гечеси гелмек булан кёклени де ва женнетлени де къапулары ачыладыр деп айтды дей. وتغلق إلى آخر ليلة منها. Шо Рамазан айны ахыры гелгенче шолар бири де бейилмес деп айтды дей. Гьеч къул ёкъдур деп айта Аллагьу Таалагъа намаз къылагъан шо гечелерде, Аллагьгъа ибадат этген, Аллагьу Таала гьар этген суждасы саялгъа 700 000 керен артдырып яхшылыкъ язар деп айта. وبنى له بيتا في الجنة في ياقوتة حمراء له 70000 بابا. Ва дагъы да Аллагьу Таала шо адамгъа, шолай ибадат этген адамгъа женнетде бир уьй тигер деп айта, къызыл якъутдан этилген. О уьйню де 70 000 эшиги болар. لكل باب منها مصارع من ذهب ومواشح من ياقوت الحمراء. О эшиклени де бугъавлары болар, бейилтеген затлары болар деп айта, алтындан, оьзлери де безенген гьалда якъут деген таш булан. فإذا صام أول يوم من شهر رمضان, шо биринчи гюнюнде оразасын тутмакъ булан Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларындан гечер, барындан да деп айта. Рамазан айны ахыры болгъанча. Ай, шо Рамазан ичинде этип тургъан гюнагьларын да гечер. Ва гележек Рамазан айгъа ерли гюнагьларындан гечер деп айта, эгер уллу гюнагьлардан сакъ болса, этген гюнагьларына тавба этсе. وكان له بكل يوم يصومه قصرة في الجنة له 1000 باب من ذهب. Ва дагъы да шо адамгъа бир къала тигер деп айта женнетде, оьзюню де 1000 къапусу булан алтын. Ва о гишиден 70 000 малайик гюнагьларындан гечмекни тилер деп айта эртенде, ахшамда. وكان له بكل سجدة سجدها من ليل أو نهار شجرة في الجنة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. Аллагьу Таала дагъы да шо адамгъа женнетде бир терек орнатар деп айта, гьар гюн, гьар гюн ораза тутгъан саялгъа. Шо терекни салкъынлыгъын атгъа минген адам 100 йыл юрюсе де, салкъынын оьтюп болмас деп айтды дей. وأخبرني أبو نصر عن والده بإسناده عن أعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, Абу Гьурайратдан табала хабарланып геле. Биринчи гечеси болгъан заманда деп айта. إذا كان أول ليلة من رمضان, Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда Аллагьу Таала оьзюню яратгъан махлукъатына къарар деп айта. Рагьмуну гёзю булан, ай, рагьму булан къарар. Кимге Аллагьу Таала рагьму булан къараса, шо адамгъа даим азап бермес деп айта. Ва дагъы да Аллагьу Таала гьар гюн Рамазан айны ичинде жагьаннамны отундан азат этер деп айта. ألف ألف, 1000, 1000, 1 миллион адамны гьар гюнюне жагьаннамны отундан азат этер дей. Ай, къутгъарар деп айта. وأخبرني أبو النصر عن والده بإسناده عن سهل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Гьурайратдан табала хабарланып геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деген: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Рамазан ай гелген заманда женнетни къапулары ачыладыр ва жагьаннемни къапулары да бегиледир. Ва шайтан, дюньядагъы шайтанлар да бугъавланадыр, байланадыр деп айтды дей. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибну Аббасдан табалакъ, уланындан табалакъ хабарланып геле. Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны айта туруп эшитдим деген. Аллагьу Таала гьар йыл Рамазан ай гелегенге йылдан йыл саялгъа женнетни безендиредир, янгыртадыр, накъышлайдыр деп айтды дей. فإذا كان أول ليلة من شهر رمضان. Рамазан айны биринчи гечеси гелген заманда аршны тюбюнден бир ел чыгъадыр деп айта. Шо ел чыкъгъан заманда женнетдеги тереклени япыракълары да ва женнетни къапулары да авазлар этедир деп айта. Ким шо авазны эшитсе, шо авазны эшитген заманда шо эшитген адам айтар деп айта: «Мен шу тавушдан къайры арив тавушну эшитмегенмен», — деп айта. فتزين الحور العين حتى يقفن بين شرف الجنة. Ва гьюрю къызлар да безенедир деп айта, арив затлар гийип онгарыладыр женнет ичинде. Ва дагъы да гьюрю къызлар да къычырадыр деп айта. فيناديهن هل من خاطب إلى الله عز وجل فيزوجه. Къычырадыр деп айта, ёкъму бизин Аллагьдан тилейгенлер, къатын этип алма деп айтып, тилейгенлер ёкъму деп айтып, гьюрю къызлар да къычырадыр деп айта. Сонг айтардыр олар: «Я Ризван», женнетни хазначысы Ризван малайик айтадыр: «ما هذا الليلة, бу гече не гечедир?» — деп айтып. Олагъа жавап бередир Ризван малайик: «Бу гече Рамазан айны биринчи гечесидир. Ва женнетлени къапулары ачыладыр бугюн ораза тутгъан Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны уммети». О заман Аллагьу Таала Ризван малайикге айтадыр: «Я Ризван, гьей Ризван, сен ач женнетни къапуларын», — деп айтып. Сонг жагьаннамны хазначысы Малик малайикге айтадыр: «Я Малик, гьей Малик, сен жагьаннамны къапуларын ач бугюн Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умметиндеги ораза тутгъан адамлагъа», — деп айтып. Сонг Жабрайыл малайикге буюрадыр: «Я Жабрайыл, сен барып ер юзюне багъып тюш ва шайтанланы тутуп, бугъавлап, байлап, денгизлени тюплерине ташла», — деп айтадыр. حتى لا يفسدوا على أمة محمد حبيب صيامه. Мени досум Мугьаммад пайхаммарны умметиндеги ораза тутагъан адамлагъа пуршавлар этмесин, шоланы оразасын бузмасын деп айтып буюрадыр деп айта Жабрайыл малайикге Аллагьу Таала. قال ويقال الله عز وجل في كل ليلة من شهر رمضان. Рамазан ай гелген заманда Аллагьу Таала уьч керен гьар гюн къычыра деп айтадыр. Ёкъму менден тилейгенлер? هل من سائل فأعطيه سؤله. Ёкъму менден тилейгенлер, тилейген затын берейим деп айтып. هل من تائب فأتوب عليهم. Ёкъ менден товба этегенлер, магъа товба этегенлер ёкъму, товбасына жавап берейим деп айтадыр. هل من مستغفر فأغفر له. Менден гюнагьны геч деп тилейгенлер ёкъму, мен гюнагьларын гечейим деп айтып, Аллагьу Таала гьар гюн Рамазан айны ичинде къычырадыр. من يقرض الملأ غير المعدم. Ёкъму борчгъа берегенлер ярлы болмайгъан кюйде ва борчгъа берген затын тамам кюйде, толу кюйде алагъан кюйде. Ай, бу дюньяда этмакъ булан, бу дюньяда этген заманда Аллагьу Таала женнетде, ахыратда женнетлер берип, ярлы болмайгъан кюйде, ай, шондан савабын алагъан, толу кюйде алагъан кюйде деп айтып, къычырадыр деп айта. وقال له في كل يوم من شهر رمضان عند الإفطار ألف ألف عتيق من النار. Рамазан ай болгъан заманда, Рамазан ай болуп, ораза да тутуп, ораза ачагъан заманда Аллагьу Таала жагьаннамны отундан 1 миллион адамны азат этедир деп айта. Оьзлеге азап бермеге борч болгъан адамлардан. فإذا كان ليلة الجمعة ويوم الجمعة أعتق الله تعالى في كل ساعة ألف ألف عتيق من النار كلهم قد استوجبوا العذاب. Ва жума гече гелген заманда, жума гюн болгъан заманда Аллагьу Таала гьар сагьатында оьзлеге жагьаннамны азабы борч болгъан адамлардан 1 миллион адамны азат этедир деп айта. فإذا كان في آخر يوم من شهر رمضان. أعتق الله في ذلك اليوم بعدد ما أعتق من أول الشهر إلى آخره. Рамазан айны ахырынчы гечеси гелген заманда, Рамазан айдан башындан ахырына ерли нече халкъны Аллагьу Таала жагьаннемни отундан азат этген буса, къутултгъан буса, шончакъы адамны бирдагъы къутултар, сакълар деп айта. فإذا كان ليلة القدر يأمر جبرائيل عليه الصلاة والسلام فيهبط من Къадыр гече гелген заманда Аллагьу Таала буюрады Жабрайыл малайикге, малайиклени де алып, дюньягъа багъып тюшсюн деп айтып. Ва Жабрайыл малайик булан болар деп айта яшыл байрагъы да. فيركزه على ظهر الكعبة, ону да Каъба уьйню ортасына чанчар дей. О Жабрайыл малайикни де барды деп айта 600 къанаты. О 600 де къанатын ерге тюшген заманда яяр деп айта. Шо яймакъ булан машрикъни де, магърибни де арасын толтурар деп айта. Жабрайыл малайик булан бирче бириси малайиклер де бары да Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, умметиндеги халкъгъа салават саладыр. Ва шо гюнлер юхламай ибадат этегенлеге, намаз къылагъанлагъа, Аллагьны эсгерегенлеге, шолардан гюнагьларындан гечсин деп айтып, шолар этеген дуаларына аминлер этедир. حتى يطلع الفجر, танг билингенче, ай, эртенги намаз болгъанча. Сонг танг билинген заманда къычырады Жабрайыл малайик: يا معشر الملائكة، الرحيل، الرحيل, гьей малайикни жамааты, жыйылыгъыз, гетейик, гетейик деп айтып, малайиклеге къычырады Жабрайыл малайик. О заманда ол малайиклер айтадыр: يا جبرائيل، ما صنع الله في حوائج المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Гьей Жабрайыл, бу Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умметиндеги бусурман адамланы гьажатларына, тилеген дуаларына, этген намазларына, зикруларына Аллагьу Таала не зат берди деп айтып сорайдыр. فيقال إن الله تعالى نظر إليه وعفا عنهم وغفر لهم إلا أربعة. Аллагьу Таала олагъа рагьмуну гёзю булан къарады, ай, рагьму булан къарады деп айтды. Олагъа языкъсынды, ону гюнагьларындан гечди деп айтды дей. Дёрт тюрлю адамлардан тюгюл эсе, дёрт тюрлю тайпа адамлардан къайры деп айтды дей. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: هؤلاء الأربعة, шу дёрт де тюрлю адамлар шулардыр деп айтды дей. مدمن الخمر وعاق لوالديه وقاطع الرحم ومشاحن. Ичкиге даимчилик этеген адамдан да гечмейдир Аллагьу Таала. Ва ата-анасына къарывлу болгъан яшдан да гечмейдир. وقاطع الرحم, рагьмуну, ай, къардашлыкъны юрютмейген адамдан гечмейдир. Ва дагъы да Аллагьу Таала гечмейдир ачув тутуп, ичинде ачув сакълап турагъан адамдан да. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Рамазан айыбыз, къардашлар, гележек бизин уллу гече бола 22-синде. Ва Рамазан айны биринчи гюню болажакъ 23-юнде, четверг гюн. Гьа? Янгургъа дуа. Шунда насигьатымны битдирем. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Жаназа намазгъа къылайыкъ.